Yog tias nej xya tau 90 nej ntaus. Npua toj tias, me kwv, ua cas cov tij laug hu kom nres tsis nres li cas yuav mus ceev luaj li. Cov tij laug kom nres. Kuv thaum ntxhi os na, kuv tsis hnov koj lo lus koj hu kuv na. Ua cas kom nres koj tsis nres. Nej mus tsheb luaj ko yuav ua tias, kuv hais rau, kuv npua toj tseeb kuv tias, ua cas kom nres cas tsis nres li no puas yog? Yog koj paub kuv yog koj tsis cheem li. Cas kuv tsis cheem, kuv tsis cheem nej tsis mas ntaus las kuv thiaj cas. Kuv ntaus tsis los no koj cheem kuv no. Koj tsis pom kuv tas tsheb los? Kuv yawm yij tuaj pom kuv yawm yij cheem koj thiab kuv cas, hauv no yog yus zos xwb, cov no yog yus cov kwv cov npawg xwb, txhob ntaus txhob ntaus no kuv twb tav koj no ne, muaj neeg pom tib si ne me kwv ne. Cas koj mus tsis ntseeg kuv ua tij, kuv ua tij kuv thiaj cas. Koj tsis pom kuv qhov tso kiag tsheb los nram qab kev no los txog pem qaum kev. Ua cas rau koj kuv yuav paub? Puas yog? Kuv tso tsheb ne. Koj puas yog? Ces kuv tsis ua cas rau koj. Tus npawg no puas yog? Kuv tsis ntaus neb nrig li puas yog? Qhov no kuv tsis ntaus peb nrig li tiag. Kuv ntaus ntag. Tus muam, koj hais zoo zoo na. Kuv tsis tau tus npawg no, tus npawg no saib tus npawg no puas hais tias kuv ntaus tus npawg no na. Kuv tseem hnav cev qub, kuv tseem hnav zoo li qub na. Kuv hnav lub tsheb ho nram liaj na. Kuv tseem los tsheb kuv, kuv los npua tsheb kuv tias kuv nrog koj npaj tais tib si puas yog? Koj tus npawg lwm zaus yog kom nres no ces nres xwb no. Koj hais rau kuv tias tuaj hauv zos mas peb hais nres tsheb nres thab, peb tuaj mas peb tsis tau. Es koj hais tias peb qhuav tuaj peb tsis tau paub nej cov luam hauv no, thov txam txim no puas yog? Na kuv yog tus ntawd na, kuv tsis tau ntaus koj. Tau ntaus. Koj puas npab tais nrog kuv zoo siab? Npab tais kuv npab. Ho yog Tub Veej tias nws lam thawj meej los meej kuj siab ntev. Kuv tuaj txog no no kuv hais tij laug kuv tej tseem thawj kuv na. Yog nws, nws thawj koj tab ib yam nws kub zog thiab koj, nws raug lawv ntaus koj. Nws raug lawv ntaus nws thiab. Tub Veej mas, Tub Veej mas raug lawv ntaus lawm koj, nws ntaus lawm koj. Tub cov mas, koj ntaus kuv mas koj yeej tsis ntaus tiag. Tab sis yog koj ntaus ib teg mas tsis zoo tsis tau tau. Yog Meej lam ntaus koj ib qho hais tias sab lawm tiag mas kuv hais tiag tiag li. Mas tsis tau li ntag, tab sis koj tsis ntaus ib tiag. Qhov ntaus mas koj yeej tsis ntaus tiag. Qhov ntaus mas kuv tsis ntaus koj, tab sis mas qhov kuv cheem koj mas kuv hais tias, cas kuv cheem nej mus noj mov nej tsis kam nws npau tas nws ob teg lub, npau tes lub tsheb os tias lub tsheb tiag no. Mas kuv hais no puas yog? Tab mas lawv cov xov peb yog cov ntawm ko mas koj paub, nej peb lub tsheb los ib ntawm ko los peb tau plaub lub puas yog? Ces peb tias ua tau me nrog me no, kuv tsis paub vim los ees no kuv ua ob lub npe no tib si mas. Kuv tab mas yog qis qis toj ces nim mas xeeb xeeb koob xeeb xeeb no. Mas koj tsis pom tau koj tag nrho, kuv thiaj li tias thaum tus me nyuam tuaj, yog hais los muaj qhov kuv them, luag nraum toj nraum pes yuav hais cas hais. Cas tsis tau caum koj li puas nyob nej zos no ces yog nyob peb zos no tag, lawv ces tias cas tsis tau caum no lawv thiaj caum nej. Lawv txog tog mas lawv ces cas tias nej tsis tau ntsoov dab tsi li no, cov kwv tij tsis nej tsis tau ntsoov dab tsi li no lawv thiaj li ua li ntawd rau nej xwb os. Ntsoov mas tsis tau ntsoov mas nyob yus zos rau ib sab kev xwb mas lawv cov tsis tau tuaj tag tsis tau tag no tsis li. Tab yog ib tug yog tsis tau ntaus tsis xeeb feb lawm mas tuav tes zoo siab, yog tsis muaj tsis plov thiaj li puas yog? Kuv xav tias tsam me nyuam yuam kev mas kuv thiaj tau me nyuam tuaj kho kev tsis dau tam sim no thaub ntaus cuam. Yog lawv tsis tuaj mas tus dab laug no tib si os. Kuv tsis ntaus, kuv tsis ntaus, kuv tsuas hais tias npawg, npua tau tseeb tas npawg, lwm zaus yog peb cov hluas kom nrhiav tsheb no ces koj nrhiav tsheb muab tsis mam tham. Tej no peb cov hluas no ces mus ua si yuav tsum paub hais li xwb os. Kuv tsis hais li cas li, tus npawg no tsis kam npab tais li. Tus dab laug, dab laug tseeb tseeb nkaus, peb yog nws tus muam. Vim tias cov nraug zoov cov dab laug xwb no tab tus muam tsis puas tas nws tias ntaus ne, tias ntaus no tab tsis tau ntaus. Tus no mas dab laug nkaus, peb yog tus niam ntxawm nyob nram no. Niam ntxawm Veej na. Ob tug dab laug nkaus li, mas ob tug tuaj tsham peb nkaus mas noj tsiab mas tab kuv mus hauv ces tom laj xaj thiab. Yog tab mas lawv ntaus, nej ntaus cuam no kuv tias ua cas tib ntxawm mas ntaus cuam li. Qhov no mas kuv hais, qhov no mas puas tas yog ua thaum uas kuv pom Veej, Veej lawv caij tsheb los, lawv caij tsheb los txog ntawm Npog Maiv ko peb nyob, peb nyob ko txiv tsab ne, peb sawv daws nyob, peb puav leej nyob ntawm ko. Npawg Tsaib no, txiv Tsaib no, ces peb sawv daws nyob, peb puav leej nyob ua ke ntawm ko ua si, cov pem ua si tag. Peb los txog, peb pom lawv cas peb ib ntxhais ko ces peb tias, tias, tos mus noj hmo lam peb los tag. Lawv tsis hnov lawv ces caij tsheb ncaj qha ces tus npawg, yawg mas yawg lub tsheb mas muaj ib lub luag lawm puas yog? Tsheb luag nrov nrov ntsim no no. Yog nws tuaj coj kwv tij mus noj mov tab nws ntsib nws tias kom nres tsheb nws tsis nres no ces txiv Tsaib lawv cia li raws mus qab mus tod, mus hauj lwm no. Kuv ua ib tug kwv mas kuv hais no. Npawg na, peb puas tas yog sawv tus npawg no yog. Kuv tsis muaj coj mus chim ntawm mej, kuv tsis npaj li. Mej tsis cas kuv mas kuv tsis npaj tas. Tus phooj ywg, kuv qhia koj paub na, puas tas kuv ntsib tias rau xya tus phooj ywg nyob tom Xas Thas thiab tom uas Foom Thaum Laiv Tsau tuaj. Kuv tuaj kuv tsis paub tab sis mas paub kuv cov muam na, paub kuv cov muam mas tuaj noj mov tim uas txiaj tsis zoo tim no. Mas kuv mus mas kuv mus yaum txiaj tsis zoo ib zaug, mas kuv ntsib mas kuv pom mas kuv yaum tias ob lwm, kuv nrog lawv haus ob khob, nrog lawv tas yog tias zog tas ib pliag nrog txiaj tsis zoo lawm zog tas ces los nrog kuv mus nram kuv tsev. Tas mas kuv rov qab los mus pem npawg Meej lawm, mus txog pem npawg Meej lawm tas mas qhov no ces nab tau tes heev lawm. Zoo siab ob tug dab laug nyob twg ni? Nyob Laj Xiav yog nyob lub zos twg ni? Qab Zeb yog. Lub zos Qab Zeb ko mas kuv kuj paub thiab, pem Tiaj Nqeeb kuv kuj paub thiab. Zoo siab na, zoo siab, txhob xav cas na. Kuv hais no, tag kis los tsham kuv, koj yog tias Tub Vees nws dab laug yog. Ua li ces koj muab ob tug me nyuam hu yawm yij xwb, tsis muaj li na. Kuv yog lub tsev nyob qab ke uas puas tas ntsu ntsu hov. Xav cas na mas. Ua li tuaj mus tsev. Zoo siab na mas. Kuv mas ntshai tsam yog kev tshaj plaws mas kuv tuaj nug ua ntej xwb os. Tab yog Tub Vees nws ib kag muab tas, nws ua li ntawd rau Meej xwb, Meej kuj tias ib yam li tias ua yog yus tus tij, lawv muaj li thawj li no yus kuj tsis siab koj. Kwv Vees muaj liam ko, tsis tau ntaus, tsis tau tua plaub hau, tsis tau chwv li, tsuas cheem tias mej kwv txhob kom cov no yog kwv tij hauv zos txhob li na. Twb hais li cheem los cov uas luag tias tij li ua ces niam txiv yuav tsum tuaj daws koj. Kwv tij hauv zos no puas tas mas Tub Vees hais rau tias yog cai tib